Peb tuaj muab nyuj, nyuj poob qhov ntuj hauv no lawm. Saib hauv no lub qhov ntuj nyob hauv no. Tej no mas qhov ntuj pawg lug xwb. Tej no mas tsis zoo tso nyuj yom. Nyuj poob qhov ntuj hauv no lawm. Saib seb zoo cas lawm, peb tuaj muab qhov ntuj, muab lub maj loos no tuaj rub xwb lawm. Tej no ces hav zoov nyuj xwb lawm. Mus hauv no seb zoo li cas. Qhov ntuj dub nciab no rau hauv xwb lawm. Dej has tsis xau no tas mas. Es dej mus tsis laib tau puag nrad li lawm yog? Thaum twg ntau ntau ces nws mam los no yom. Txawm maj poob txog no li yom. Poob saum no lawm. Poob saum lub qhov no los. Teg qhov no los mus ces nplhuj rau qhov no. Nyob hauv no. Tej kuv hais saud has pab kas. Koj rub los nto no ces kawg hlub ces. Nyuj twb, qhov twb nciab tib lub me me no puag hauv xwb. Tsis poob. Tsis nqa, tsis nqa. Dub nciab no puag hauv xwb. Nyuj quaj puag hauv tuaj xwb. Muab tus nqaj tso no ces dai lub maj loos no. Thaij dav toj. Nqis pem muab, no nqis pem muab tus no. Nqis rau no. Kiag pob tais los no los thiab. Hauv yeej muaj tshav cuaj na, hauv yog mus txog hauv, txog hauv tus nyuj mas yeej tsis muaj lawm. Yeej tsis muaj ces nyuj yeej mus toj lawm. Tus tsho liab no nqis pem muab. Tib tug pas ces yeej yuav tau khi koj lub duav thiab. No hauv. Txiav ntoo dai pem. Tus nyuj poob qhov ntuj rau hauv. Dub nciab rau hauv. Tus tsho liab tus nqis, yog nqis pem muab. Yuav mus muab tus nyuj nyob hauv lub qhov ntuj, hauv lub duam no. Lub qhov ntuj mas dub nciab txaus ntshai thiab. Khi ua pob txhob pub kom nws rub, kom nws txhob zawm. Muaj ib tim no, muaj ib lub qhov thiab tim no tuaj tshab rau lub qhov no ces nws mus tim no mus. Mus no mus ces mam tshwm hauv no ces mam muab tus me nyuam nyuj hauv. Twb nqis mus txog hauv. Txoj me txoj lauj. Khi tus ke lauj ntag. Nws tsis tau yog toj, tsis tau tseem toj. Kuv tub yog txoj hlua ntawd los saum no kho toj. Ntawm koj lam khi me khuam los saum no na, khi kuv khuam los saum no xwb. Khi kuv daws txoj hlua los saum no. Pab no pab tuaj rub no nyuj lawm. No haum, tob tob no puag haum xwb. Ntiav xwb, tsis ntiav heev thiab. Muaj xav ko taw tuaj. Tob kawg nkaus lauj, pab no sib zog rub kawg, pab niam ntxhais no tuaj rub. Tiag ntsej muag kom pom thiab paub. Pab niam ntxhais no tuaj rub. Tob tob tus tim no zaum tib pob thaij tim. Pog no tob kawg thiab. Ib pliag saum no ces laib tseem tab tom khi nyuj puag hauv lawm. Rub laib kiag no lawm. Poob qhov tob tob puag hauv los. Saib sab, rub tau kiag no. Nyuj zoo nkauj zoo nkauj. Tau ib mos no na. Thiab qhov chaw hauv dav es nws poob rau hauv av xwb, tsis muaj zeb li lawm qhov ntawd na. Thiaj li dav thiab yog. Tib theem xwb ho. Tsis muaj qhov khuam li, thaum nws poob saum no mus, yeej los poog ti nkaus hauv theem av hauv. Me nyuam heev sab. Laib kiag no lawm. Nyuj mas ua siab tshaj plaws. Muab kuv cov hlua koj kauv zoo. Haib kawg, rub laib kiag lawm. Ui, khiav puag tim lawm. Khiav tim lawm. Laib kiag no. Tau kiag lawm. Xaus li no lawm xwb na.